Me oleme aastaid rääkinud kõikvõimalikest kahjujuhtumitest ja PZU on meil hea partner olnud. Ma olen üsna veendunud, et tänane sündmus ja üritus, mille olete püsti pannud siin parklas, mis puudutab just parkimist ja parklakõkse, on teie jaoks tähtis selle poolest, et teil on päris suur osakaal kahjujuhtumitest just parklakatega seotud. Just niimoodi, et statistika on näidanud, et umbes 37% kõikidest kindlustusjuhtumitest seondub parklas toimunud liiklusõnnetustega. Ja see 37% on need õnnetused, kus mõlemad osapooled on õnnetuse ilusasti ära fikseerinud, kindlustuse poole pöördunud ja kindlustus korvab siis kannatanule tekkinud kahju. Kurb reaalsus on see, et kaskokindlustuse raames on meil ka aastas tuhandeid selliseid kliente, kes tulevad ja ütlevad, et näed, olin parklas, tulin välja, vaatasin oma sõidukit, sõidukil on jäljed peal ja süüdlast mitte kusagile. Mida see tänane üritus, kus te võib-olla õpetate natuke inimesi parkimiskorraldust, täpsemalt aru saama, inimesi võib-olla reaalselt ka parkima. Mida see annab? Kas reaalselt on võimalus, et see kuidagi inimeste mõttemaailma muudab? Just, et me tänase üritusega tahame siiski tähelepanu inimestele juhtida sellele, et kuidas õieti ja korrektselt parkida ja ka seda, et kuigi sul võivad juba aastad olla sõiduki juhtimise õigus ja juhiluba, ei tähenda see seda, et parkimine alati välja võiks korrektselt tulla. Ja mida rohkem inimene harjutab ja mida suurem teadlikkus sellel asjal on, seda suurem on ka tõenäosus, et mõned kahjud jäävad toimumata ja tänu sellele siis ka lõpuks äkki on võimalik ka kindlustusmakset vastavaks panna. Aga olgem ausad, need parkimiskohad on ikka paganama kitsad. Võib-olla peaks koputama ikkagi poekettidele. Just, kahjuks küll, et kuigi praegune kehtiv standard näeb ette, et parkimiskoha laius võiks olla 2,7 meetrit. Eelmine standard nägi ette, et parkimiskoha laius võiks olla 2,6 meetrit, sest päris paljude kaubanduskeskuste parklad on seal 2,5 meetri kanti. Positiivse näitena võime tuua selle Rocca al Mare kaubanduskeskuse, kus siin on parkimiskoha laiused on tõesti igal pool 2,7 meetrit ja see vastab kehtivale standardile. Ja statistika on ka näidanud peale seda, et kui nad selle kaubanduskeskuse ümber joonisid, siis siin kahjud on juba 13% vähenenud võrreldes sellega, kui siin eelmised jooned maas olid. Kui räägime veel nendest kahjudest, mis on siin parklatega seotud, siis kas on see ainult tavaline plekimõlkimine, väike kriime või on keegi suutnud ikkagi ka parklas oma auto tõsiselt, ma ei tea, mahakandmisele sõita? Jah, kahjuks juhtub ka siin suuremaid kahjusid, et tõsi ta on, et parklas toimunud kahju keskmine maksumus on natukene väiksem kui tavaliikluses toimunud kahjul. Kuid kas või vaadates seda sama parkimisplatsi siin on näha, et keskelt jookseb läbi üks suur tee ja hoolimata asjaolust, et tegelikult antud kaubanduskeskuse parkimisplatsil kehtib nii-öelda paremagi reegel, siis enamus juhte ignoreerivad seda reeglit ja kui siit keskelt tullagi 30-40 kilomeetrit tunnis ja teisele sõidukile nii-öelda pihta sõita, siis kahjud on juba sellised, et tihti seda sõidukit enam majanduslikult otstarbekas remontida polegi. Räägime tänasest harjutusest, mida me kohe hakkame ise ka proovima. Mida tegema peab tagurdama? Just tagurdama, et igale osavõtjale on antud 25 sekundit ja selle 25 sekundi jooksul peab siis tagurpidi ühe manöövriga boksi saama ja sõiduk peab siis paiknema niimoodi, et esiteks ta oleks võimalikult sirge ja ühe poole rattad mõlemad oleksid samal kaugusel sellest parkimiskohta eraldavalt joonest. Kas on reaalne, et keegi inimene teeb selle ideaalselt ka ära või see on unistus? Tahaks loota, aga eks võistlustegevus reaalselt näis ja saame me sinuga isegi seda proovida ja vaadata, kuidas see välja tuleb. Ma praeguse hetkega tundub, Robi, et sa panid selle ürituse kinni. Ei usu. Ma parkisin, siin põhimõtteliselt on vaja tagurdada kahe joone vahel, eks ole, on ju jätta võimalikult see reavahe eest ja tagant 40 sentimeetrit ühest osast, teisest 46. See on küll tundub suur vahe, aga tegelikult üsna sirgelt oli, et ma soovitan kõigile, kes igapäevaselt pargivad, siis tehke vähemalt niimoodi, et ühele autole külje taha, külje alla ei roni, sest et need kahjud võivad tulla täiesti juhuslikult kogemata ja siis te olete ise kannatajad, et enda pärast parkige hästi.